Kardom, neli men Chesong Rongpi, neli WKSA aphan lamthe isi neli karjuponji do, lasi nanglitum nang-arjudun iknon. Neli karjuponji alamthe abang ke lapu henlo. The nanglitum puponlo red zone mate red light ke Taralangso henlo pu nanglitum kipupon. Nanglitum hala kechokche abangphu bangphi aphan le nanglitum jongpon chot puson dam ke nelitum nanglitum aphan isi mesenlo pusi puponpo. Sami nanglitum mathapon nangji, konat adim pensi nanglitum la red zone kipu dam ma. Nanglitum red zone mate red light kopi a-meaning ma, laso wording ma nanglitum mathadam pame nangpolo. The red zone mate red light pudam putangte kachethan nek alam kali nanglitum. Rendi hul mate dak ke ok kevai kachijor adim lo pu nanglitum laso kejongdam thip aphansi red light mate red zone pu kipudamlo. Mathadam pameno, kadokave Karbi solangdo ta ahok ma kali ma. Lasi nanglitum laso along kaningjedam abangke a-word amokha lar nangji. The kechokche abangphu aphan le pupe te, kechokche abangphu abangphi aphan le pupe te, sitame nanglitum kisuman along kemathadam chokche. The ilitum Karbi akhei mate ilitum ajutang, jubat, pindeng, sumpot, lam, ke-an, ilitum kirim kibi adim pulotangte Karbi People Hills Taralangso henlo. Lasi nanglitum laso adim along abang nanglitum kepangthir pon pen ningje pon pemeka asonte nanglitum aphan kadokave ta ning samji. Mate neli ahin pen abangke ning nangsampo pusi mathadamlo. Sitame nanglitum laso abang kaningjedam chokchedetlo. The ilitum Karbi aphan, Karbi akhei aphan ke ilitum alam akechokplang, pindeng sumpot do, ilitum a-culture chokplang pu abang nangkachinidam ke ilitum Taralangso henlo. Karbi People Hills Taralangso henlo. Pini nanglitum red zone pu kejongdam adim henlo. Si ladak abang nanglitum larphit asonte mesenji apotlo lasi. Prapjin pen kelarponji aphansi nanglitum aphan neli ahin pen nanglitum aphan nangpuponlo. The